Sakantikon gital dake angni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Dakemina da·alde chinga resu re·angani ja·mano re·bapilemingna. Da·ode ia Mendipathar train station-o nape nina gita sienga. Ian angade skanggipa changna nape nianiba ong·gen. Mainanoba pangnan re·baa dobaa dakomangba re·pak dopak dakesan dakaia, changsaba nape nikuja, skangoni mobile-de bilsi ong·angeha. Indiba da·alsangade nape nina gita sienga. Manderangni watakosa nikaia, indiba an·tangde re·mancha nia dongja. Dakemina chinga da·ode sokbajok, ian skanggipa changna angade Mendi train station-ko nikna gita man·enga. Namen silaiamo nitoaia, mainanoba iano ia dakgipa bolrangko ge·sa namen silata songnokkode. Ia dakgipa bolrangko ge·na gita nanga, an·chingo bang·en ia dakgiparangko an·chingni dongchakgipa biap sepangjolrango gita mo ge·na gita nanga, ia dakgipa bolrang namen silataro an·chingni songrangko. Ronade namen an·senga daka donengimaba on·tisade. Dakemina iako colour ka·dapchakmangkode name dake ma·sijok, mainanoba gipinrangni watamik sia chingni da·o watamile namen dingtang nikna gita man·a. Da·o namen gital dake nikbata. Badiaba saniba video-rangko nigenchim ong·ode ia colour-rang talangaharong, indiba da·ode chingni da·o ka·taiode colour-rang gital ong·ahakon. Guri ga·suhai chidakpile nikatenga. Dakemina kan·dikgipa video iana, nisogipa sakantikon mitela.